Tere, Elisa siin. Kuna ma olen oma varasemates videotes rääkinud, et ma söön gluteenivaba sööki enamus ajast, siis mõtlesin, et näitan teile natuke neid tooteid, mis mu kodus on, mis on siis gluteenivabad ja mida saate ka teie kasutada. Ja paljud neist on pärit tavapoodidest. Nii, kõigepealt siis selline gluteenivaba leib, mille ma sain Prismast, seal kus on need külmutuskapid. Ja see leib on siis hästi hea, minu jaoks ei erine tavalisest leivast. Et see on siis siuke nagu leiva ja saia vahepeal, et pigem nagu sepiku moodi ja seemnetega. Minu arust on see hästi maitsev ja täiesti gluteenivaba. Siis seda ma ei ole varem ise ostnud. Aga see on siis gluteenivaba lehttaigen. Aga ostsin selle sellepärast, et tegin oma maitse ajakirjale gluteenivaba toodetest sellise väikse ülevaate. Ja ainukene miinus minu jaoks selle juures on siis see, et siin on muna sees, et see ei ole täiesti vegan. Aga ütleme, kui te ei ole täiesti vegan, et siis et miks mitte seda kasutada, kui teie jaoks oluline, et lehttaigen oleks gluteenivaba. Nii, siis järgmisena on mul siin olemas selline mahe tatrajahuste leivasegu. Ja siin taga on olemas ka kohe selle leiva valmistamise retsept, et see on hästi hea ja mugav. Ja samuti seda jahu saab samas kasutada ka mingiteks muudeks otstarveteks. Aga siis sellega saate ise omale kodus valmistada gluteenivaba leiba, kui te ei taha just osta seda poest valmis leiba. Ja siin on mul erinevad jahud, riisijahu, maisijahu, tatrajahu ja siin on näiteks veel kartulijahu. Ja nende jahudega saab siis valmistada igasuguseid erinevaid sööke. Aga gluteenivabad jahud siis ei toimi päris samamoodi nagu tavajahud. Ehk siis näiteks, kui te teete mingit leiba või mingit küpsetist, mis peab kerkima, et siis te peate päris täpselt teadma, mis sinna panna ja kui palju. Ja tihtipeale tuleb lisada ka pärmi või mingid muud kergitavat asja. Et see on siuke omaette kunst. Aga mina olen vaikselt need jahudega katsetanud ja olen saanud ka päris ise teha valmis leiva, siis alustades nendest jahudest ise need kokku segades. Et see on täiesti võimalik. Nii, siis siin taga täna kusjuures ostsin selline gluteenivaba müsli. Et on siukses lahedas piimapakis ja siin on siis igasugused erinevad helbed, natukene kuivatatud puuvilju ja see oli minu jaoks hästi hea ja sõin seda siis koos taimse piimaga. Ja siin on üks selline ka leivasegu, nüüd siin taga on ka õpetused olemas, saab teha näiteks mingi kukleid, pitsapõhjasid, et ja see on näiteks saadaval, mina ostsin selle Selverist. Aga siis, kui näete neid firmamärke, siis Cherry tooted ja siin on siis need Semperi tooted ja see on palju sellised kaubamärke ja näiteks see Orgran, et need on olemas siis tihtipeale Selverites, Prismades ja Rimides. Nii, aga edasi siis siit on ka Orgrani 2 toodet. Esimene on siis selline munaasendaja, mis sobib hästi siis veganitele, et saab näiteks asendada küpsetistes, kuhu tavaliselt läheb muna, saab asendada siis selle seguga ja see läheb siis seda siukest pulbrit, panete koos veega ja siis see võrdub ühe munaga. Nii, ja see on siis ka gluteenivaba. Ja siis teine siuke pasta, mis ma sain, oli quinoa multigrain pasta ja et mulle need gluteenivabad pastad päris maitsevad. Et teine lemmik on mul siin näiteks see
et minu arust see on nagu täiesti see tavalise makaroni või pasta maitsega, et mulle need täistera, need pruunid pastad ei maitse, kuna nad on tihtipeale sellised hästi jahused ja kuidagi kleepuvad kokku, aga näiteks seda ma olen hästi juba kaua ostnud ja mulle see väga meeldib. Siin on siuksed väiksed sarvekesed sees. Nii, ja siis veel paar asja. Et siin on lasagneplaadid, mis ma sain siis Prismast ja väga hea lasagne tuli. Ja siis siin on teine selline jahusegu, mis ma sain ka Prismast. Ja üldse, kui te tahate valida mingit poodi, kuhu minna ja ostma kõiki asju, ma soovitan minna teil Prismasse, sest seal on minu arust veganitele kõige suurem valik ja valik ka nendele, kes ei talu võib-olla laktoosi, gluteeni. Ja nüüd on ka Prismas olemas eraldi gluteenivaba toodete märgistus, mis siis aitab teil need tooted poest kiiremini üles leida. Et minu arust Prisma on hästi vegan, gluteenivaba, laktoosivaba inimeste sõbralik ja soovitan teil. Et loodan, et saite omale mingi siukse ülevaate ja võib-olla teen ka laktoosivabadest toodetest mingi ülevaate. Ja tšau praegu!